Nyob zoo na, cov phooj ywg, peb Hmoob toj siab pem no txoj kev cai na, muaj mob corona muaj mob covid ces peb fiv ib lub yeem pov tag nrho peb cov, peb cuab kwv tij na. Es hnub no peb cab tus laug me es laug tshis no coj pais pauj. Cov phooj ywg, Hmoob kev cai ces zoo li no na, mus saib na. Peb coj tus laug me es no coj pais pauj lub yeem uas covid 19 no peb ntshai ntshai peb tau fiv ua hev qhau Hmoob me ntsis yom ces peb coj mus tus me es no coj pais tua na, coj pais pauj na. Xyoo tshiab tag lawm ces peb muab kiag kom tas kom txhob tshuav dab tsi peb mam noj peb caug na. Sawv daws mus saib na, noj lom zem kawg nkaus peb coob coob li na. Los nrog peb noj. Hnub no zoo siab pauj yeem xyoo na. Mob mob covid 2019 ces peb ntshai ces peb thiaj fiv ib lub yeem xyoo na, cov phooj ywg na. Koj twb hais li koj ces yog mas yawg. Tus no kuv yawg na, tsis muaj leej twg ces kuv yawg ua, kuv yawg yog tus fiv, ces kuv yawg yog tus pauj na. Hnub no peb pauj lub yeem xyoo os, mob mob corona luag lwm teb chaws ces peb kuj ntshai ntshai yom, peb kuj ntshai ntshai ces peb fiv ib lub yeem xyoo pov tag nrho cov kwv tij sawv daws na. Txog xyoo laus tag lawm xyoo tshiab ces peb muab pauj kom tag ib tag ob tag sawv daws noj qab nyob zoo, peb thiaj li yuav ua peb caug na. Hnub no ces muab tus tshis no coj los pauj na, cov phooj ywg saib na. Ua li no lawm. Npaj tua tam sim no, npaj tua tshis tam sim no na. Tua me es tam sim no na. Peb ua raws li peb Hmoob kev cai, poj coj noj yawm coj ua. Puag thaum ub na, pauj yeem xyoo pauj yeem corona na. Tus tshis loj kawg nkaus na, 30 tawm kis lus na. Ob nyuag leej no xwb na. Ua cas tij cov txiv neej yawg tsis muaj riam li. Tus me dawb paug, me dawb coj los pauj yeem xyoo mas zoo tiag tiag haib tiag tiag na. Npaj na, npaj tua tam sim no. Nyob Nplog teb na, nyob Nplog teb nyob puag Xam Nwm teb chaws xeev Huas Phas na. Kuj ntshai txog tus kab mob corona no kawg nkaus li ces peb thiaj fiv ib lub yeem xyoo na. Xyoo tshiab tag, xyoo laus tag, xyoo tshiab tawm tuaj ces peb thiaj muab pauj kom tas na. Ua raws li poj coj noj yawm coj ua yav ntuj puag thaum ub na. Coob kawg nkaus. Tua me es no. Ib co me tsis txawj tua, ib co me ua kua quav los rau hauv cov ntshav ces ntshe ib co me yuav yaim nplaig lawm. Tsis tau noj. Ua raws li poj coj noj yawm coj ua na, cov phooj ywg saib na. Muab ntawv coj los pleev li no rau saum lub rooj no na, tsis muaj leej twg lawm, ces tshuav kuv yawg laus laus lawm ces kuv yawg yog tus ua na. Nqa pais na, nqa cov pais ua. Noj ke na.